warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra wa ja'ala israhu min makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas shahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Al-Mukarram Guru Ta selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Kulo, pribadi Bapak Dr. Andes Arifin Nompo, MPD ya Ustaz, insyaallah. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Gurundah, beliau protokol, beliau adalah guru saya mulai dari kelas 2 di YMPI, beliau sudah membimbing. Alhamdulillah malam hari ini berkat bimbingan beliau saya bisa berada di tempat ini. Mudah-mudahan beliau diberikan keberkahan hidup, kesehatan dan umur panjang, dan kelak menjadi barakah dalam kehidupannya, bukan hanya di dunia tapi yaumil qiyamah. Yang kami muliakan, kita hormati bersama Alina Tomolebita, Bapak Kepala Desa Desa apa namanya ini? Poka Mario. Oh iya. Poka itu dusun. Oh iya. Alhamdulillah beliau mewakili Alina Tomolebita Bapak Camat. Dia bisa ngiyak mapantungnya pada Pak Desa. Alhamdulillah adik-adik mahasiswa kuliah kerja nyata dari UIN Alauddin, alhamdulillah bisa bersilaturahmi. Kita satu alma mater, saya dari S1 di UIN, S2-nya juga di UIN. Alhamdulillah, mudah-mudahan pengabdiannya berkah di tempat ini, dan mudah-mudahan ilmu kelak bisa menjadi barakah ketika mengembang amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Imam, para petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh jamaah yang insyaallah kesemuanya memagi-magi napa barakah ipong Allah taala asipulu-pulu ngertari lalana ion roma barakah. Nasabaiya peringatan Isra dan Mi'raj. Dua aga-aga iperingati. Iya ko iperingati si de aga-aga tu dua akad tanah. Melo iipu ba iya ro aga-aga nasaba angka hikmah na tampu rilalana. Angka keutamaan. Atau iya ro peristiwa melo ki mala aguru ngerilalana. Makanya Isra Mi'raj itu makadaki peringatan, tapi pacara mana makadaki pembawa hikmah. Magi na to makada pembawa hikmah nasaba ya sengi hikmah pak disengan. Jadi ya hadere okoe madosa ka kodega ka pak disengan talamatu. Nasaba tujuannya adalah memberikan, menyampaikan hikmah. Jadi mudah-mudahan. Jadi mak bicarogi nak di anak mahasiswa KKN ini tuman rasa ketanya ogi. Maki Bapak Ibu sekalian. Aja nani bicara peristiwa na alami nabi tak
jauh sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Aja ini bicara ya roh. Yang kedua telu agak-agak perlu sampai kangi berkaitan dengan Isra Mi'raj ini. Nomor sidi maka daya komelo ki siruntu pong Allah Ta'ala cik ditataro mapacing cik ditoton roi mapamula oko ki rostar iya toro tapacingi iya toro tapakanjaki ya naritu atita. Sinin na tau malalang lauri pong Allah Ta'ala tau makasiwang imma gina sampajang imma gina baca korang imma gina pasidakah oko mana mi ati estar. Nah sabab maka da innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa tungka amala ang kasi ang kapinasiboy niya majapu tungka amala ay lolongang isa suage yakatay. Naiya niya okuy ati monro. Tugas na ati. Iya naiya ati makanja mana. Iya naiya masalah. Iya. Namo maga kanja talok ko tawe na rekoto iya tu tawe majaatin na tatay na napakalulo abyo. Tapi namo majaki lo ko tawe ko taw makanja atin na tatak makalulo ataw. Iya. Oleh ni contoh maliyo to balibolata na hindi mapadiisi. Lasati itu. Iya. Di napakaraja kita na to chodo lasati itu ya tu. Iya. Jadi maku itu. Jadi yan iya ati malase masolang majamana. Dega aga makanja irita. Itu. Dega pa patungan na yang enggak majamana ngagagah. Jenang katau malasa na yam itu makala lasati patdiati siriati tandriati ina ati mana miha. Iya. Iya to na tu pasabar watu na melo mameraja nabita atin na yala jolo na ipatamo ko si di onrong. Kemudian diisi dengan air Sam-Sam. Dewa kada bisai na sabaya ko di patareka ade to maka de bisai pa ako makadaki bisai berarti macarepa. Na nabita din na macarepa tinna. Engka bento makada itambah hikmah. Kato tau panrita patareka makada de wa Sam-Sam melo ipancaji Pak Burah jadi yalingi kesempatan sigis saatin na nabita. Na dua tu baraka na wa Sam-Sam. Ya koninong ite Pak Burah nomor 2 meso tau we koninong. Tapi ya koto minum air Sam-Sam aja nino bawang aja ni cicengi ya la ya roe to mak bismillah napa ini kemalai Pak Burah napa inu sitago ni gettangi roe no aja na lepuy napasa napa yemma. Kemudian yang kedua yilawi nan caji baraka di lalan nasinin napa kasiwetta. Kemudian kita minum napa ipano. Kemudian yang ketiga kita minta supaya air itu memberikan barakah dalam hidup. Iya, jadi itu ini aja kan kotomino we Sam-Sam aja nakan na inapas itu we Sam-Sam ko yinong. Iya. Nyampai itu dek tu na mega talut tagomo. Iya. Itu sudah barakah. Biasa katau malay cede na bacangi salawa napa na 10 rupanna. Iya, itu biasa kalau air Sam-Sam. Jadi payo ko jamaah haji, jamaah umrah, biasa tuh kana pula we Sam-Sam. Iya, maka mo kay balu na makoko di. Banyak dijual. Kemudian ipalalangi nabita makadai ayat subhanalladzi asra bi 'abdihi. Makadai okoro asra denakada sara. Ya ko makadai asra berarti diperjalankan. Ya kong kajan dinding Pak. Yaitu jan dinding itu macenne 24 jam ni sesusiwan ni. Dena mungkin magana akatalu macenne. Nasaba ale na midyoka. Tapi ya konalay pui mangiro ja dindingin apa na puta na mo ka 50 macenne ja jito. Nasaba ipalalang. Makotiro na bitta. Kenroy na bitta yala makijoloy. Subhanalladzi asra bi abdihi. Makadai aya bi abdihi atanna. Jadi dia nak kada puang Allah Ta'ala upalalangi nabiku. Deto nak kada puang Allah Ta'ala upalalangi Nabi Muhammad. Deto nak kada puang Allah Ta'ala upalalangi suruh. Maka dia puang Allah Ta'ala upalalangi atakku. Jadi ya komeki malalang ancaji ataki. Jadi ya roh ayat itu nak kada nabita de. Cuma nabita itu diangkat menjadi hamba. Makanya maka dia bi abdihi. Jadi yang cejiata kia. Jadi angkat tu tahu panrita Pak malala ipalala ngoko pong Allah Ta'ala. Lau Makkah malap lau Makkah haji. Nang kami ko kampung Itu.
guruta sada. Angka tau mato pole belawa. Sirunto ka ako kola kautara na curitang na. Ano amurena mo pa. Amurena yero. Nasa ngurunto iguruta sada o kumakka matawapa. Kali paghahapi. Urunto iguruta sada matawapa. Ina persisto bawang guruta ya makada sila suran na garuguruta atau kembar na. San nalo si matawapa narunto si nasa nang kasiro na kalau terakhir ki jok kana di na jok ka guruta na le na mo mabaca dong ko masige peko carana nang kalau na di nagaga penerbangan imon rita. Tapi tuli makade pale miro kapa de nulle perangi nalapas sangi na curi sisang na curi guruta matawapa pasil lempui nakabbi guruta makada naludung cicin na kacicin na cici perso ulawa naludung yero na panalik guruta kadang kacici tala pun nala ni guruta napasang na panapatan ruta wapa si sana rewa pole Makkah rewa ni pole Makkah naku tanangyo ko keluarga na Makkah logi Makkah guruta saada nasa hade tuliang kamu mapangaja ko ni sini ko masige sengkang nasa laba itu ciciku tapi yang meniro na pau nasa laba itu ciciku engka tau runtu ko makamata apa persis guruta wasangnya tu alena ina dena melo tanna papena dina nasa taro ni pamakotu to material ena pole makka tapaman resukuru mak berasanji nasa mak berasanji pi matu niuli guruta mak baca doh kat tanaiwi senang kan ni guruta pole noli ni ro angka ni guru tak pole, iro guru tanau pole ko nasubui liman na, nasila kang liman na ko saruban na, pasil lempui, apa iyo na tay pun na care, tulia meto miro nagirang-kirang, nasang meka mitay liman na iya kong kay cici kuna pake berarti alena, iya ko degagay meka tanay bimakadang kagasila surat tak ko makkapada bangidi. Pasil lampu igorota, du igorota ro cicingin apa naling, nak kadali cicimu dia mu ihlas malenga, itu tak kejenna. Podang igorota makada tala ni pun nasede ala ni, wis semua makada mutesma, napa makada gorota na podangi aja mau pau ya, kecuali mati. Itu yang disampaikan. Jadi kami ko sengka pengajian nang kamatilau maka melaksanakan ibadah haji. Itu tania Nabi tania, tapi hamba. Maka demi itu pangpong Allah Ta'ala. Upalalangi atakku. Dia nak ada upalalangi nabiku de. Guruta na pak sana si Baco almarhum. Kamu betul guruta. Anak na guruta masih hidup. Saya dapat cerita itu ketika guruta Topi ceritakan itu. Maka dengan jamaah haji lau mak jamaah si baguruta ko hotele. Rewa ipole Makkah siruntu guruta anak na guruta nasa medisi-disi mui pak kiai pole Makkah nasa. Nanti jenang kenal Makkah nasa hade na polo ko hotele mak jama si bawai disuruh lalu padongi. Ebe ku carana nang kalau hotele mak jama na dia nang kana salai bola. Itu ini. Jadi aga ya itu asra bi abdihi ang kami matto taulino na palalo po ng Allah Ta'ala. Tapi ata ia ko mengaku mi aide yang ngakui pa pada utanai ki tesa ga Pak Prabowo tesang tesang tapi kau balik maka danai sakit ga Pak Prabowo de nah ya naro iya jadi angkat ya mengaku si bayang ngakui iya ini yang ngakui miris sa Pak Prabowo tapi Pak Prabowo de nesangi nah itu jadi mako matiron na angka tau irisan ko po Allah Ta'ala. Angka tau makana ataka po tapi din yang ngakui tapi angka tau na akui po Allah Ta'ala. Nabita na ngakui maka da atakui. Jadi di situ. Kemudian yang kedua, yang ketiga. Nabita ro maka da aya lailam minal masjidil haram. Kaniona. Ilal Masjidil Aqsa. Dua masjid ya. Masjidil Haram loko Masjidil Aqsa. Padahal yero Nabi taka dena lokoro bau. Dena koro lalangan na. Pole Makkah ibawi jo lo Madinah. Oko mani Madinah disuruh masam pajang
selesai masampaja Nabi tay napay bawal lo Gunung Sinai. Lebih si 10 kilo iparewa iti lo Gunung Sinai. Okoy Gunung Sinai Nabi tay suruh masampaja, selesai masampaja napa ipaliwangi sisang Masjidil Aqsa. 17 kilo, 10,7 kilometer ke sebelah selatan Masjidil Aqsa. Engkau ngokoro agak lembah disebut Baitul Lahmi, Bethlehem. Isuruh Nabi ta masampaja ngokoro. Pure masampaja nape parewa tamu ke Masjidil Aqsa. Iya kene okoy Nabi ta Masjidil Haram langsung lo ke Masjidil Aqsa. Sisa bumi 40 na kilo jarak nolah. Tapi pole Masjidil Haram itilaw Madinah. Napai tilaw buku Tursina, napai bawal lo Baitul Lahmi, napai pertama Masjidil Aqsa, mancaji 10 kilo lebih na lalagi. 10 kilo. Na biasa kak mangoto aruami ratu na 70 kilo, tate serawan nito star tate talu manito latu arewe. Biasa, na ruami ratu na lebih. Di panagan na 20 buwe ko to mangoto ro. Ko lalangang, di meto na matapa ara ko tau sitang ngami. Maka na masak po ko mako tu belan itu dia nama tapak pada kong katau oko kitu dah ngena kana pole kak menado malalan nak menujok kasi ti ulat tu itu akan tahu beropa nanya itu akan tahu malasa nanya ya makiro karena Nabi diperjalankan jadi purai masampaja Nabi teko Baitul Lahmi iya na talue on ropa pasang okoi dia ya upake tu kalau kak joka iya umelo tamo ko tu biasa ko natahubungi kak tapi tu aku tenang ini ga wali engka ga kiburu wali ko tau pandrita tu maka de engka pastas iya patamay salang ngete ko okui ko kiburu na biasa tu tanay to na maka da kinri bolana angka ga masigi na bagong atau angka gabung kagabun na pa itu wali biasa talo na salay iya ko tanya masigi musalla engka bunna. Ya tubungnya pura na doangi khusus. Pada guru tak kaya Abdul Rahman amodale na micui mi. Wae na bungi na baruba mancaji macino wae na. Engka tu kopi bungi makokor. Komelo ka maki siwa. Ketumon rin na pasain ka masigi ko tiasa Jamiatul Khairiyah. Engka ko tu sebelum tamalo ko tu engka ko robu pura na micui guru tak kaya Abdul Rahman amodale. Yoli lo macara mana mak bisa kaja ko robunge ro. Bucincing. Nama kedai aja tahani puang macare patuwe nama mapatje pak wae tasi macawe tasi esiwa nasa mapatje wae na tu maja aja na tu tak bisa kaje puang maka de guru ta lenga wae si kaca lengi wae si kaca na doangi na michiwi na panalo do tamo korobunge na panatutu na pakada baja pimuale wena si sanna bajanna baru bayawe de gaga chauchin nong corona pa tak dapat jena mancaji si pulumana te koromalo weh itu jadi micu putih na tau pandrita naule ruba weh mapat jebe mancaji weh rino makanja guru tak aja Abdul Rahman abodale engkau mau pi hubungnya lah tu makokah saya pernah melihatnya ya jadi itu nak kade itu tau pandrita yang kami matau tu akan ramakan wali itu kemudian Nabi ta selesai masampaja ngoko Baitul Lahmi pada nero nak makada ya ko tama ko kampungi lauki syara-syara ki buruk na tau pandrita ya to na tu ampai ko puraki mapak boting isuroi anak talau masyarakat buruk sapa-sapa ya roto pandrita na syara ki buruk na ye di tau rapang tau sidrape na makaje mau pala dak ki na makai kan katu sebok di angka saya karama angka guru tak kaya Abdul Muin Yusuf kali si denreng angka tiki buruk na guru tak kali pak baja tu nangka mana mu itu iya mitu suruh lo siarai ko pure mampak boting agawa katana iya ko asoe botinge bajana isur lo masyarakat buruk supaya lawi milau do ngiro tau pandrita napa milau do to puang talengi baraka anak-anak dan keturunanku pada baraka angkai talengi tau pandrita ya na riasa tawassul jadi itu maka da puang talengi matuk baraka bijak-bijakku pada baraka angkai talengi tau pandrita ia neriasa bertawassul kepada para ulama aja tilau langsung ia kau milau langsung tawassut asanna itulah yang musyrik aja tahu kada onda upa masalah itu
Petakulo engke petano engke keme apo musilalo na pure pak buting aja mula saya ya tu lancar jelas itu musyrik itu. Jadi lomi bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, milau doang ngitau pandritero, napa to mengilau ku pong Allah Ta'ala. Puang, talingi baraka anak-anakku dan keturunanku kala sebagaimana berkah yang kau berikan kepada ulama ini. Nah, itu. Pada matija kau kata letek bola baru. Kau menrek bola nama balo, agak biasa po. Mudah-mudahan kasih bija-bija kau kamatuk mulai mak bola mak koto kanjana. Kayak biasa makar tu. Malite oto baru na talo bola mudah-mudahan kasih nama dito ka mang oto baru ka anakku bijaku matuk mulai melio to makoy. Pada menemui ya tu. Tawasul menemosan na itu. Jadi tapahang ya. Dia na salah ya ro. Iya. Iya itu na salah kalau ki masyarakat kubur napa to mangilaw ko to matewe salah-salah gitu. De to mangilaw ko po ng Allah Ta'ala pada na lengiro. Aga yalengi baraka pak disengap baraka kewalian diberikan berkah karamah. Begitu. Iya naro tilaw. Iya tu kolalo kak ko dole pango ko kiburu na guruta kay Abdul Rahman modal. Paling tidak saya itu yaw silampu na. Kiringan ni Fatihah. Iya. Makir. Jadi ina ampai nabita he. Kin ribawa. Ibawa lo Madinah. Onro na malaikat dapurang. Napai tilo ko bukit Tursinah. Maka dia nabita. Onro nga gaji. Iya Nabi napulangi malaikat Jibril. Maka dia malaikat Jibril. Onro na Nabi Musa. Si Pak bicara langsung si Pong Allah Ta'ala. Ya namelo si Pak bicara Pong Allah Ta'ala Nabi Musa. Ukilau he. Itu. Jadi onro na ya he. Jadi onro mak baraka ero. Napa mataru loko baitalahmi. Maka dia onro ngagi nasa onro na Nabi Isa jaji. Makan jatuh. Onro Nabi. Itu kira. Jadi itu tempat-tempat itu di Nabi disuruh singgah di situ. Napai patamu ke Masjidil Aqsa. Nabi tani suruh mancajima. 20 pa Nabi dan Rasul mancajimakmu. Jadi yana tu patunjuk maka dan Nabi ta mematu tu iman nasinin na Nabi. Tapi tapahatu ya maka dia masampa jami menyatu Nabi ta napa joka. Jadi aja tak kada dia paga sampaja sebelum raja dia yang kana. Masampajang yang Nabi ta ko Makkah masampajang ko Madinah masampajang tu ko Bukit Tursina mancajima lalo ko Masjidil Aqsa. Itu. Jadi aja tak kada tu sampajange paangkat tu tahu Makkah dah. Boleh manima meraja Nabi ta napa ka parita sampaja dinako. Mapamula mo pi Nabi Adam ang kami mana sampaja. Itu kira aga padongan na Nabi Ibrahim. Ni ka papalay padongan Nabi Rabbana liyuqimas shalah. Natapu di sampajange. Rabbana liyuqimas shalah faja'al afidatan minan nasi tahwilai. Tegere. Aga Nabi Zakaria. Rabbana liyuqi maka Nabi Zakaria wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mana sahih? Tatungi masampajang ukilalan na mihrab. Nabi Isa waktu naitanai aga nasa Nabi Isa. Saya diutus oleh Allah untuk memerintahkan salat dan zakat. Mak bicara sampajameman ni. Itu Nabi Musa masampajang, Maryam masampajang ukilalan na mihrab. Jadi ia tu sampajang etannya pak kasih baru. Angka namo Nabi paturung angka tona sampajang. Makanya waktu Nabi tak boleh mameraja. Narewa lo ko langit ketujuh nasiruntu Nabi Ibrahim. Aga nakutan Nabi Ibrahim. Aga mu boleh Muhammad. Maka Nabi tak sampajang. Denah kada Nabi Ibrahim. Aga ya sesampajang. Tapi maka dami siaga. Apa namole nang katu yalengi. Memi makutan ang kada siaga ko yaleko. Maka terlebih 50. Itu. Pada ko tolo si runtu Pak Bupati nang karewa nang kutana ka desa kada aga yelek ko Pak Bupati maka ang kabantuan maka da siaga na kada seko makiro di na nakutana Nabi Ibrahim maka da aga ya sasampaja apa ni sa memamo no ilok ko Nabi Musa malada pa maka de Nabi Musa makutana aga nale ko pong Allah Ta'ala Muhammad maka Nabi ta sampaja nasa siaga maka de 50 de nak kada aga ya sasampaja. Jadi aja tak salah pahang maka dah boleh menimam meraja tenapang ke perintah sampaja de angka memenah ayak enai buka korang enai buka na de panipu de panipancaji nabi ta malahir na sampaja memen nabi engka tu Nabi Zakaria wa huwa qaimun yusalli fil mihrab matangangi tato masampaja ngukilalan na mihrab na ina sampaja hana jama Maryam masampaja ngukilalan na mihrab Nabi Isa masampaja Nabi Ibrahim nasrullah Rabbana liyuqimas shalah faja'al afidatan minan nasi tahwilai manassa sampaja.
Iya. Jadi aja tersalah paham makna boleh meni Nabi ta mamiraja napang kayasa sampajak de. Cuma iya miro sampajangin aja main Nabi maka de tau pandrita makdu padupang. Angkat tato mi mangolo ko puang ngirila tatongan na naringerang napa mapuji-puji lori pong Allah Ta'ala. Iya naro nasa sampajang de naroko. Iya naro napake umat na Nabi Isa. Itu ampai umat na Nabi Isa ko mak garejay de naroko tato mi makelong. Iya, yang kata maka dade angkat tudami na pangolo ni atinna lori pong Allah Ta'ala rila mangolona na atinna masjid di papina di na sibapuan na iya na riasa sampajang tapakkoroy iya na rona pake Nabi Musa jadi yang kata maka dia kia masampaja cica micuku cica cenga anggota Nabi Musa ya tuh dan ni anggota Nabi Tah suri matu sampai Nabi Musa kok ke suri mondri apa si anggota Nabi Musa iya jadi yang kepangkam itu tuh tahu dia naroko pada na sujud nah saya sampai jam ya miro pakai ya sampai jam apa si betul iya mapa si langsung oh anggota Nabi Musa ya itu ya kong kata tato bawa mi mak baca de naroko de naga nak yang penting pura ni upangolo selesai oh anggota Nabi Isa iya jadi makiro ya aja iya itu sampajana Nabi ta angkat roko angkat suju angkat tudang yana tu ampai pitu garakan pitu to tingkat talangi nola Nabi ta menre na batu sidratil muntaha iya kemudian selesai wi mancajiman Nabi ta ko Masjidil Aqsa masuk loko saliwan na palataran na tu angka batu koro mapute-pute malibu yawa malapayase koniro menre Nabi ta tudang koniro ni jemput Nabi ta peristiwa Mi'raj jadi Isra itu alalangan linomi ya ko makadani Mi'raj alalangan langina jadi okur ya na batu itu dan Nabi ta ni jemput makat dek ni Nabi ta ipendre ilo ko langi pamulangi tapi ya batu na tudangi Nabi ta macioi nacuri Nabi ta menre na Nabi ta macio tu menre na tu na cukuki Nabi ta naitai maka dawe macio ya batu utudangi we nak Nabi ta okono tu de nak Nabi ta rewa ko maka Nabi ta kono tu takkala tarakato ni ya batu we tapi de to na jaji menre na sabai suruh ko Nabi ta kada kono tu letu iya soe pak bue iya batu tak gatumo pi letu iya soe makanya komeki mita itu tak buka ko HP tak angkat tu batu gantung peristiwa Isra Mi'raj angkat tu de na tak ges sa kota na yawa tak gantung na ya kui timbang ya tu batu nuleng kar 100 kilo lah di tanah nah tapi sampai hari ini batu itu tidak akan turun ke tanah tuli tak gantung nyukulino apa de na karena Nabi tarewa ko maka dai okono tu jaji lepan ni de na nolok kolino talututui menre na sabayatnya ni macio dan itu peristiwa otentik yang sampai hari ini masih ada. Iya. Jadi menre ni nangita Nabi taloko langi pamulangi angka ni Nabi ada dupai apa neneta tu ada ngoko langi pamulangi iya na Nabi ta neneta ada pak tahu masara-sara nyawa apa tahu boleh suruh gaya dempera lokolino iya nangka kepala desa mancaji rakyat biasa masuk susah tuh iya camat mancaji rakyat biasa masuk susah tuh bupati mancaji rakyat biasa masuk susah betul na angka tu kegundahan tahu pura sogi na tapatakasiasi lauki siaraiwi tabura-buraiwi atinna iya ya kongka kepala dinas mancaji guru biasa lauki siaraiwi iya ta cet-cet moi tabe madisi-disi mo kita tu pak untuk mapamago istilahnya yo poko camak mancaji bupati aja mo talo mitai menre mo jabatan iya na pasabaran Nabi ta nasiruntu Nabi ada ngepa tau pole suruh ge na dempar lokolino itulah hakikat bertakziah angka tau liwa watana makareso tapanakan nastaro lalo ki syaraibi liwa khusus sana tu paya ko tau magala tu nakan nastaro jala pikiran na melo mak jaman ade bele mariga gede maka susah papinadina iya na tu perlu ibu raburai pamago istilahnya ini tu Nabi ta ketemu dengan Nabi Adam menre iloko langi kedua si runtui Nabi Isa si Nabi Yahya
Nabi Isa na tu tahu macalak dak tu nasabak doktor apa ya tu Nabi Isa na patu tahu mate isin na po Allah Taala yo po doktor tadi na pamati tahu tu Nabi Yahya tu tahu makan jatuh tahu hebat mak dakwah. Menre Nabi talok ko langit katalu si runtu Nabi Yusuf. Pak Nabi Yusuf tu ko langit ketiga. Ya Nabi Yusuf menteri keuangan, bendahara negara. Ya kini dia ke Indonesia Sri Mulyani. Itu alina matro ikauan na negara. Tapi itu Nabi Yusuf tu makaleleang apa itarungku masu manipulat tarungku ngin apa mancaji bendahara negara. Jadi ia mana nancaji menteri keuangan masu manipulat tarungku ngin. Yo putih di biasa ke Indonesia pura pi mancaji menteri napa tarungku. Iya. Biasa sigilingan ni. Jadi itarungku masuk pula tarungku yang mancaji menteri. Itu istilahnya. Makin itarungku gara-gara politik itu. Kemudian menrei Nabi Ta ke langit berikutnya si runtuh Nabi Idris. Iya Nabi Idris Nabi paling maca pak. Magi na maca 72 bahasa na kuasai. Iya 72 bahasa na kuasai. Dek tu gaga Nabi misangi tulis menulis pertama kecuali Nabi Idris. Alih nama itu pamulai. Makanya Kuba itu dari Nabi Idris, piramida itu dari Nabi Idris. Iya. Itu ampai na cengari langi pak, na cengari langi napa makita macenne nasang. Peko caranya langi dia nama rutu na dia gaga tian dah. Iya na tu nakibu iya sangi Kuba. Pokon itu nangka Kuba. Maka do Europe ko langi matong ko makoy yang penting makanja iwirin na macenne dia na marutung. Jadi kung ka masigi pakai Kuba napa pakai tiang salah-salangi itu. Jadi ya tu Kuba sitonganna pengganti tiang. Ya nang ka masigi nang ka Kubana de gatian na berarti itu berhasil. Itulah Nabi Idris. Makanya piramida itu tidak ada tiang tengahnya. Itu Nabi Idris itu arsitek modern. Menrei Nabi talayase si runtu Nabi Harun. Niga Nabi Harun pengawal na Nabi Musa. Pak Nabi Musa tu tahu dia makan jak bicara na apa tahu pura moro ngawarah. Waktu anak na patami aware kusumpan na mapunco lilana. Yana tu ampai na dia anu mak bicara. Yana tu ampai kepak dongan na Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli donna Nabi Musa itu. Mi tahu iko dia na lancar kong kami na pau. Jadi male juru bicara Nabi Harun asanna. Awalnya bukan Nabi. Nabi Musa mi mangilau tapan jadi Nabi yang ngapuang. Makanya menjadi Nabi. Itu Nabi Harun. Menre ilayase Nabi Ta. Si runtu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ko lagi ketujuh. Agak kehebatan Nabi Ibrahim. Dia nagaga tahu Abu Sewana dia agak kalai. Apa waktu na melo ya piatama pi dia nang kana maselang. Malu-lu api yo po tu ko idi ka pat ko to me tu nung kamana di donge masuk. Itu kong kana tau me pabantu wai ki jolo me ki aja itu ya Nabi Ibrahim malaika malah saulu. Macan ne ko sidapin Nabi Ibrahim nakap bi Nabi Ibrahim. Musammo ga ye tu ale mo milo itu no maka Nabi Ibrahim wisasa. Napura niya iputus ka maka me ka itu no katoni ropi malu-lu ci di kampo tau pasipulo jon na suang. Maga kira-kira pak ako ci di kampo tau si di Kabupaten Sidra pasipula juan naso na itilok ko lapangange pada mangesangaju tilok lapangange melo itu no Nabi Ibrahim ya dempara man itu ya dempara tama pie ya na ropa si di kampo tau ti aju itu no Nabi Ibrahim patapulo so na patapulo ni na makan repi na pacapu roju coba gare ya pengen Nabi melo ni apa Nabi Ibrahim malah saulu malaikat na sawe iya tatan na po ng Allah Ta'ala di na masarasara nyawana ya narona kabi maka da di kaji tumisang ngele mo may tuno maka nang berbray wisasa kada yung malaikat mapit de milaw bantuang nasa kinro nasa dega mo isang itugas ko maka da na yati tugas ka ko po ng Allah Ta'ala matoro yang inge si babosye ang ilaw ba mo ko lako po ng Allah Ta'ala ya ko napalaba ka law palutu manang iya pihe lau papole ang putim baliung na lutu manang iya na pau papole bosye pat de na ituno ko maka day Nabi Ibrahim
Kinro memang ilo nasa ko po ang Allah Ta'ala. Maka din Nabi Ibrahim. Namo iya sisama to ko po ang Allah Ta'ala. Aja nanay ko suro. Lansu bawan. Panrasa-rasa si ko to ko si usuro. Yan na ro. Di na mi pake malaika. Yan na to at to na melo ya din para. Aga doon na Nabi Ibrahim. Kaya mga pala idon na Nabi Ibrahim ro. Na dinanri api. Ha? Kama pala Aga doon na. Tanya kulna ya na rukuni tania. Ya rukulna ya na rukuni puang Allah Ta'ala podangi apie. Angka pak doangan na pau Nabi Ibrahim na ipodang apie kada acake ko. Jana ya roh. Ya ipuang Allah Ta'ala mi pawi maka da kulna ya narukuni na podangi api maka da cakke ko api. Ia cakke pas salama elo ko Nabi Ibrahim. Ya aga na doan na Nabi Ibrahim. Yaitu na pau Nabi Ibrahim. Hasbi Allah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Apa lah nih? Iya roh. Iya nanti nak kena tahu pandita ya komeko makin rek baca iya tu buah kau dia marigaga tu. Ya komeko motor baca iya tu. Angka gaga melo mola musak di maraji maka dawai bahaya ji ko gagawe. Angka maka dan kakama turusalo angka kamaga ko mayo ko baca iya tu. Iya baca. Magai buat sewa kolori pong Allah Ta'ala yang itu dibaca hasbi Allah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir maka di pong Allah Ta'ala we ataku iya pe na renungan mewaiwi maka di pong Allah Ta'ala podangnya pindah cake kopi cake mapas salama eloko Nabi Ibrahim patapulo sona patapulo nina denan ria pitul yang kamu masih kiri ke lalana tangana pi pat di api maka de ni masuk de na tuno pi pak sipak na mi matuno tapi na tengi pong Allah Ta'ala sipak maka solang apa ya siya pancajingan na pong Allah Ta'ala na yer ya naro na pake guru ta kalisiden reng almarhum watun na melo itemba o ko tantare watun na si bapak kahan maka de pak aga mo baca mo inyusuk na de na sisan na kan na ko piluro iya manai iya mana pak kahar mabulong mana halelela sabuk mana palona sabuk pakaian na kan tapi dito miya na malo itu maka di guru ta pak maka di guru ta kalisiden reng cerita na ro guru ta Profesor Dr. Ray Marshak maka di guru ta kalisiden reng we kahar jago to nga ko bela ita gia tu pakai mo na mabulong mana hatu sabo-sabo na di gamari gagalilim maka di pak kaharyase poiko na dia tu gabo jumu sope na pada muki jadi maka de to mampasilolo nga mo baca na de na batu ko piluro maka dai pak kahar de pak guru upodamo ko tapi podato aga mo baca na de na kan na piluro apa nakan lamoy pak kahar tapi guru tadi nakan nai maka dai pak kahar watun nawi tarona tantare maka isanjatana tappa watto kang yati maka da iya rosanjate taumi maki buai iya watakaleku puang Allah Ta'ala maki buai de namung kiyase yaki buana rupa tawe naki buana puang Allah Ta'ala apa watakali ku pong Allah Ta'ala makibuay nero pesenjata tahu mi de na mungkin maka solang nero kok kibuan na pong Allah Ta'ala na yase wajujun na minan repiluru apa tahu jai itu tapi guru takalisiden de na koro itane kada gatosi kung baca maka de guru takemu de maka da marona witana tantare naka senjata na maka da namo masih di sini na isa na taulinoy namo masih di sini na taulinoy melo solagi ka nareko puang Allah Ta'ala dia na pakilori salamat. Dia gak bacaan pak. Iya miro keyakinan mi. Iya na tu na pakai tau pandrita maka dia memang rebembe. Atau kangiati maka dade pak bura ya ro. Andre ni yo pidi de panyan kolesterol ya. Merenak memang. Kan makiro. Api jepuang tanya baca. Iya itu. Iya na tu nakadalay pak bura. Ya mana tu? Ya mana na pakai? Iya, jadi dia na mereka gau pangolongan o kumana mito.
Ia nang kagaga bismillah insyaallah. Ancaji pak tamu ko mo ancaji pak bora pak barakai. Assalamu. Tandre ni. Aja mina liwa. Pak idi mandariki manda taliwa. Aja na liwa. Yan manci pak bora. Ia na tu nak kata motor riolo ali pak bora. Na yang mana moto na pake api Jepang. Pada seret na soya pak melokulo Lampung. Banjir itu 5 kedani sapiri aja lalu tak terus tak selabu gitu. Ikan kaposi rote kerana sak gangkaro wae na sokosa dena masige. Tulna kada deta lolos. Lepi dena talolo makadaka tau makunru tu iye. Dega pakuragan. Laku de taro ka lokoroya ko. We magi ulat tu okoro malala la tu masige pura sempajang. Urunti engka para hukare kat bini teh makada. Dia kenapa diantara kak bela pakai dia saya terajin Ustaz. Antara letu bandara. Jadi ia rata-rata 5 kedai labu-labu kami kok silapo. Dia na laba. Jadi dia aja nama aku raga muki angka mo tu. Dia mina bukarangi lala po Allah Taala ko dito makuraga. Ya makiro. Jadi pak balu muki lo muki ko tu pasai lo tu da angka mo tu to nang kadale ini ko monre boleh moro ki pak jalo ina pa 5 dareke makadai malaikat tau kunru me mamoje lega ya makiro penting upapahangi ki itu ko agama kemudian langit ketujuh nasirun tu Nabi Ibrahim naro matarui menre Nabi tako sidratil muntaha. Dia nagaga dampingi Nabi ta. Iya na tu Nabi ta napauwi maka dia waktu kumameraja telu pak disangan nalenga po Allah Taala na pakai bokongnya. Si di pak disangan nasuro ka palabang. Dia nawa di ngusuk. Pak disangan nomor 2 wadi wapak guru wadi de iya minonroy. Pak disangan nomor 3 dia nawa di wapak guru. Katu pak disangat dia nampak gurungi nabita. Pak disangat nampak gurungi nabita itu adalah ilmu fikih, hukum-hukum agama. Tata cara na sampajangnya kau yang mana tu nampak gurung, haji nampak gurung mana. Angka pak disangat dia nampak gurungi nabita. Alena monroiwi, alena nonroi. Wadi nampak guru wadi de. Kega. Ada beberapa. Sayyidina Ali ditalkin dengan kalimat la ilaha illallah 3 kali kepada sahabat yang lain tidak. Angka sahabat pak guru baca suratul Fatihah dengan 1 napas. Sahabat yang lain tidak diajarkan. Magai dena yang mananna tahu wat di langsung pak guru Nabi ta. Naita Nabi ta maka do ia tahu wat di male pak disangange. Ia tahu dena wat di nalaya. Iya. Ya natunang kata watun natama ko Nabi ta tahu matotu datu da mangolo ko Nabi ta. Ya Rasulullah fa inna Allah. Ya Rasulullah kinru je mun rupung Allah Taala. Maka Nabi ta wallahu ala arsy istawa. Ya rupung Allah Taala ya se imun ruki arsa. Made ni dia pernah salai pintu nang kasih tahu mata lolo ko sida pena Nabi ta sahabat nama toro ya Rasulullah fa inallah kin rimun rupong Allah Taala Rasulullah makin Nabi ta wallahu akrabu min hablil warid ya pong Allah Taala lebih macawi na ya ura alomu pada mu ipakutanana ya rona tau jokai ro magi na le jawabanna ni Nabi ta makale yo na cide ahli syariah ya kui podangi maka da lebih macawi na ralom tapa maka ya na tu pe puak ko makoi yo po yo na to makutana kadua ahli hakikat napahan ni ya senge wa huwa ma'akum aina ma kuntum tuliang kay po Allah Taala si baway ko kenro kumonro ya na ro napahan sehingga makin Nabi ta lebih macawi ni ora alom jadi dia itu na pada mana nga namoje tu di anak tang katua gaga wat dipodangi dia wat dipodangi mak itu kemudian yang ketiga, angka pak disangat dia nawat dinapak gurungan Nabi ta. Natia mematipu Allah Taala hanya untuk dia. Itu adalah ilmu sir ilahiyah. Na boleh siruntuk Nabi ta si bapong Allah Taala siolong naita rupan na pong Allah Taala. Jelas dia bisa melihat. Tapi magi dia gaga makutanangi maka maga modelek na pong Allah Taala. Dan apakah Nabi pernah menjelaskan tidak? Laisa kamislihi syai'. Iya. Jadi dia itu degaga itu Pak. Dan itu sir ilahiyah. Makanya agak tujuan Nabi te pamer raja. Tanya sempaja ko ya. Pura ukaji. Pura mak guru ko topan di tempat tareka. Ina maka dari tanya sempaja na yoli Nabi telo pamer raja. Agak balik.
linuriyahu min ayatina. Melo ipitang tanra kuasa na pong Allah Ta'ala. Deni ya curitang. Apa ya Nabi Musa kaya curitang. Ya Nabi Ibrahim ya curitang. Ang kaga Nabi pura mite pong Allah Ta'ala secara langsung de gaga. Ang kaga Nabi mite tingkatan na langit letu langit ketujuh de gaga. Ang kaga Nabi pura mite suruga macane o kilala na suruga si bana raka de gaga. Ang kaga Nabi pura mite apalan na sampajangi de to gaga. Sesaya cerita manam tapi nabita linuriyahu min ayatina, diperlihatkan oleh Allah sebagai tanda-tanda kebesarannya. Jadi pada tu kong ka tahu nak kada angka onrong ukur maka balloy ya ku ya cerita mituli lala ni tu matana na sama ko aka padahal dia anak ko. Itu yo poko pole mita ya nanti biasa nang kaya sa studi tiru. Studi banding elomite mako apale makoy. Nabita itu diperlihatkan semua. Jadi aja nata masara pa aja nata kada angina iya tu pacala kuburu manasangka apa nabita pure pitang. Iya roya sange tamarana ka manasa. Iya makun ray. Nanaisa nabita na pura ninite sa nasuruga pura to nila piralino na ite makadaw iya tahu salama tama suruga. Yan na tunah ka nabita iko makunray ko meko tama suruga apa mo jagay. Nomor si dijagay wi sampaja paralumo, jagay wi puasa paralumo, jagay wi syahwat mo, aja mumbari. Napa alay rioran nun nalakay mo. Yan na marioran nun mo lakay mo ko iko makanja sampaja mo makanja puasa mo. De mumbari aurat mo. Makade nabita. Iko manipite ike ke pintu na suruga melo molat tama. Makun raya janji ngani. Tanyaro nebe. Makun raya. Kung ka makun raya oko de gaga lakay na talumani apa janda ka talumani. Ka de nagaga ta rio na lakay na ka de lakay na. Jadi ya tu janda wat di masjid tama suruga tu neto ang kay lakay na. Talumanita pada cengi. Sampaja manina puasa si basyahwat. Kadigalakay. Itu iya tu taong kay lakay nang kamo pa rioran nun lakay na. Itu ampay din awat di pasusay lakay. Nasaba tongang isa lakay itu makada tanya nabi. Tanya puang tapi oku itu rioran nun na goncin na suruga. Tapi kapo aja tu makun re nasa tu gaji iya laki ku tahu kunrun. Itu kata makwa tu na capak laki na dia nawadi aja. Iya na tu pacoba na lengi pong Allah Ta'ala. Makutiha. Tapakanja ki bateta bobo ilakai ta. Iya na marioran no mo laki insyaallah. Salama ki. Sampajangero pami ka tu makun re masalah pahang. Iya ko tamay loroy bu tate 12 lewat 5 menit barakna. Na tomon mak bisa penne. Dito lo mas sampajang. Si tengah na mani dua na to salasay mak bisa penne. Tapahalangan. Masalah nito. Nasaba tadapi loroy ona dita sampajang. Nasaba ang kajama-jama tajama. Natadapi loroy takut macarepa ki. Dia nawa dingi mas sampajang. Nasaba halangan. Maka wanita seperti ini harus mengganti sholatnya ketika berhenti haid. Natolaiwi ro sampai jaloroi onna nasabak nadapi. Yaitu ampai makun raya dia nawadi natunda-tunda. Nah sejolo aga jolo. Tabahangnya? Iya. Tatolai itu tatolai ro. Apa itu sampajangnya telu? Adaan wattunna. Qadaan tanya wattunna, iadatan mengulang. Telun rupa tuh. Ya kau makadai adaan berarti wattunna. Loro itu masam pejang loro, asara itu masam pejang asara. Iya kau tanya wattunna makadaki qadaan. Masam isa mani napa kimi masam pejang mengeribi. Pak nalai repah. Tuli macane nasa Allah isa ni dia pasam pejang mengeribi pekoni. Maka damani qadaan apa tanya na wattunna. Kaya kebiasaan iadatan. Pura ki masam paja cadidi. Pura nama bersala to masih kiri. Natako angka tau tama masigi dua mak memak bereja mak sampaja.
Sampai jalur. Lauki macu pemang. Apa iro nak sampai jati di cek mi apalan apa jadi di tajamai. Lauki ukur macu mak bere jama. Ia riasang ia datang mengulang kembali untuk mengambil pahala yang lebih besar. Tapahan nih. Tapi jarang makoroh. Iya mimai ke mak bere jama itu ada masalah mak balak lah pemak deh. Tadi jaro na lalu mega palan. Itu jadi ya itu mengulang namanya. Kesempajang. Kemudian siolonna nabi tasiba pong Allah Ta'ala ro. Maka na ko giru pong Allah Ta'ala de nakoro. Apa angkat tu tahu maka da menre nabi to ko sidratil muntaha ko ala mustawa napa siolongi pong Allah Ta'ala. Berarti pong Allah Ta'ala kiro monro. De pade lo na maka da menre ka ako masigi po ka. O ko copo na masigi na po matarulo ko manaray. O ko manaray na pawita ulangi. Angka giulangi ko manaray. De mabela mo pa. Tapi napai wat di ta ulangi ko to ko manaray. Maka untuk melihat Allah harus berada pada posisi sidratil muntaha. Tapi angka gipong Allah Ta'ala korode mabila mopa. Wa huwal latiful khabir. Nah, makiro bate pahangiro. Jadi angka apa tu makoko salapi pak. Parapurang ya pak. Mereka tu dia napahang ko dia ni pak. Salapi itu nasang no ipong Allah Ta'ala. No seperti ke malam. Mako tu pahang lah. Si Abdul Qadir Jawas almarhum yang macaramang itu. Itu ulama-ulama na tu nacaramang nasa sepertiga malam itu no ipong Allah Ta'ala. Ina ya na no ipong Allah Ta'ala ko sepertiga malam. Dia nagacau repa ipong itu. Apa Jakarta si bawa Sulawesi Selatan si salah si jangi. Sulawesi Selatan si Papua si salah si jatoy. Jadi ya kono ko Papua dia si jangi rewa si loko si Selatan apa no napa si Jakarta. Ina repa Papua dia nang kanon royase tuliawa mania tu. Itu Pak ko makan no ipongnya de. Agape maknana sepertiga malam itu Allah turun pammasena pada ya balonge yasehe okomiro palaponge mak deke ya ro balonge cahayana minno oko yawe sehingga dia turun ke lantai. Makiro kata ya jatah kada no ipuange malolisu tahu kurasara nanya tuh itu iya jadi upapahangi ki lebih mi ko palampurang daripada dia tapahang itu. Pak yana deni taputu madari deni risam. Makiro. Kemudian upa tarumo pie yana rona kada nabita at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Napudang mangoloy oko po Allah Ta'ala na pawiya tu at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Maka dari po Allah Ta'ala assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka dia nabita assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ina kanja pa dialog na nabita si Bapong Allah Ta'ala. Asompange baraka ang kamana ni upangolo lokoridi po. Usarahkan sa panuhna. Maka dia pong Allah Ta'ala. Nasabak musarahkan ni lokiya Muhammad. Assalamu alayka ayyuhan nabiyu. Upassalama no nabiku. Wa rahmatullahi umasaitono wa barakatuh. Uwalitono baraka. Maka dia nabita yalin na baraka. Apa ya kini iya pak nakada na po Allah Ta'ala pasalama ni usut sabara ni walu paimanan ni. De iya nakada salama no tanya na urusan kaya salama na tapi nabita de maka dia assalamu alaina. Talenga po nga salamakan wa ala ibadillahi sholih tapi tapacurang atamu yang kay soleh. Di mana na ronil laudongan nabita. Jadi ya tahayya mo tu tayo na baca mo ya tu insyaallah. Iya. Tapakan jaki singolon aja lalu ni pasi sambu-sambu atahiyatul barakatul salam syadallahu Allah. Maga mana lalu ko tu bela. Iya, pakan jaki mi deh. Apa angkat tu adanna nabi tangkadan na po Allah Ta'ala. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah adanna nabi ta. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh adanna po Allah Ta'ala. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin adanna nabi ta. Iya. Kalamullah dan kalamur Rasul. Yana tenah kada sakta. At-tahiyyatul mubarakatuh as-salawatut thayyibatu lillah lepang. Tapahadiri inabita na patabire salang. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Napaki makada assalamu alayna
wa ala ibadillahi sholihin. Masyahada tasingkar memang. Asyhadu an la ilaha illallah. Iya, napata pasyecura nabita wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tomas salawat supaya sigat teman dengan malaikat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Macio tu malaikat. Iya na tu ko na baca itu. Iya tu ampai ko Tomas sampajang patanat-tanangi mo. Aja mo na tu maripala datay tu marko. Assalamualaikum. Wih, aga manalalu ko bela. Iya. Iya. Tapi dito na ko di. Iya. Pangkat tu ngatu tahu bela. Ko masampajang ina kada taja nga cinampau cinampa to. Aja. Iya tu sampajangnya sifat bicara langsung si Bapong Allah Ta'ala tu. Dialog tu dialog. Ne kung kagaga mengilaw aja okuy sampajangnya mengilaw. Aja ni saliwan na. Ya tiya ampai jarang atu milaw dong imon rin na sampajang. Ya tu suku pura nama berasal wilaw do dia tu nama lampe. Padat mani rupa ta wilaw doang. Anak-anak pondok mani wilaw doang. Masyarakat wilaw doang. Ina iya ko ale ku de nang ka wilaw doang saliwang. Okuy lalan na sampajang. Apa iya tu sampajangnya dialog sifat bicara langsung ni si Bapong Allah Ta'ala. Masa pura ki sifat bicara ipat dia pitalipungin apa ki mangilaw. Salah-salahnya tu. Iya ko to sifat bicara na to mangilaw. Aja na pura pi maberesal na pa mangilaw. Apa iya ko kuy sampajangnya to mangilaw langsung yo ko puangnya. Iya ko to pura maberesal na pa to mangilaw malaikat catai. Na iya malaikat tau iparen malaikat iparenta itu iparenta to mi. De nawat di menre malapor ko den dapi watuna. Nakadua mi malapor malaikat kami si misi basining. De nenre malapor ko den dapi watuna. Ia malaikat ko pak dong tilaw dong saliwas sampajang na catak malaikat de na lapor ko de na sining de to na lapor ko de na so kami si maka kami tu na lapor iya jadi aja na malaikat eta butuhkan ya no na pada nabi barai aja na malaikat ya tu ampai pakak kasak sampajange ia lengi oko kilala suju pacapurang milaw dong angka apa tu tau nasang de na wad di milaw dong la sampajang tau makurang akalat tu ya. Aga peguna na sampaja haja aga to makana sampaja sunah haja nang kaya Cina na to masampaja to ya sange sampaja sunah haja sampaja sunah pak dongang aga na ko de mutari pak dong tanya sampaja sunah haja to sana sampaja sunah mutlak mi ya yoko ilala sampaja mengilau aja ta pura pa mak beresal namo tu malaikat maka da to pe ko je tu caramu pura no sipak bicara nak de milau. Apa ya kok kiyak mu lapor te kami si tu lapor sabar aku. Yang pai ko macan ringi lakai tabu aja tilau dong asam pajangi. Ubuda memang apa iya ko milau dong na catak mi malaikat. Maga ni kira-kira ko jumai na candri lakai ta. Milau dong ni ko jumai na catak malaikat. Eka so satu si milau do siki na catak si malaikat maka de sabara ko ka sini piwalapor peko ni namanya satu mak bayi ni na de pata de panilapor nama way gare iya na tu nakada na bitta talenga po paka kasa aga wadi na pake umak ko komelo imangolo ko langsung de na tajang maka de po Allah Taala sampaya Muhammad nama nasake. Yan ito magi nang kaya sa sampaja sunat musafir nang kamodo ang musafir nang kana ti baca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah na doa musafir ti magi na to masampaja si apa iya ko aso salasa tajok kana arabata rewa de panilapor ang kani rewa apa kami si pinalapor malaikat tapahan ni maku itu ina candri lakaita ina alai hawai jenne asam paja sunah hajaki ukiro tilau lala sampajang pak makari pong Allah Ta'ala atakku naiya siruntu ilan sumukutu. Apalagi itu kui baca ni subhana rabbiyal a'la nasaba ipakatan re ni pong Allah Ta'ala napato suju ipariawai ni alewi suju mana watakalewi si bawa egoy di saat itu ipasibatui ati ni pangololori pong Allah Ta'ala. Niyato ka ngati susata
na buka rengi pintu langit. Itu ampai to pandrite ko misam pajangi mangilo. Yo pui di pura pi mak beres lang maka di tar malaikat terlambat ko bos. Ma de milawon. Iya. Nama-nama igare. Jadi itu nang kaya sampaja sunat tobat nang kamodo tobat. Magi na ko to makadana Allahumma agasane to tobat na lori po Allah taala Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka na pura ni baca sayyidul istighfar itu po ang dampangnya tamu na cata ni malaikat nasa kami si pidilapor iyo po ko mas sampajang langsung makit pada komeki lo Jakarta wadingi mangoto tapi siulan na pelatu iya komeki Malaysia kapala ki nule 2,24 ni tapi aku meki Malaysia pesawat ki 2 jam ni lah tu ni Jakarta ya tapi aku meki masih aja tangoto aja tak kapal aja tak pesawat atalipo bawan ni langsung mako mati itu sampajangin na telepon na itu sampajangin na lingi po Allah taala yan na tu ampai de gaga wat di jama tu ko to masampaja de gaga pa nang kamu jama yang batal Degere, kung mapuasa ito na nontong, namo siya sumanonto dito na batal puasa na, tapi asam paja ni gare tanonto tan na batal. Melaksanakan ito ibadah haji na curita mahape de na batal haji na, tapi mo asam paja mo jamanya tetap batal. Mapamulay mo buah kata bere mo de gagawat dicampur ya tu letu beresalang. Ileto lagi yolo na tawe de la na palabay na bitta. Mamicue lagi kong kagago ko siya na melo ya panola yolo maka nabi tade palawan ringi na sabak siuloh ko tu po ng Allah taala. Yan to ampe ko to masampajang aja na to kajili-jili. Maka je kong katayo siya cerita makon to lilala di mata dalawan rin mako kan tahu pa akun ru na ya siolon ni na to kajili-jili mo pa. Mako mati tu po ng Allah taala wi. Mana ka tahu mas sampajan na pamanang yan nga kadiya sanala ako krokir ko jimotor ko paleon anak silang na pamanang mo ba iya negara tapi dito gago ko di ha itu iya duan rupa yan na intina duan rupa pa iya mematokoi di makdape marajirajing ya ko hindi may madenge marajira gitu. Ta coba gare ko po Allah taala tilaw aja nalapasangi. Wali akali barakang ya kung kata joka na anak na nasuro makatan niliman na magangpa tulapa. Tapi coba gare ini makatan niliman na anak talapa ga. De. Karena anak itu bisa memegang bisa lepas. Karena dia lalai kadang lalai. Tapi ya ko hindi makatan nili na lapa karena kita tidak akan lalai. Mako mati itu ko mas sampajang aja na idi mangolo tilawi po ng Allah taala aja na lepak puluh ko idi si salah tu pak ya ko idi mangolo wahai sila da tupu bulu Allah hu akbar wah ga sila da 47 no sila da sila Allah titinya tuh akbar wah marukay anak liwat China sa paggagu-gagu dito husuk padahal na mo din na marukan anak dito na husuk pak makomito meron pa kulyan na carana aja na idi tapi tilawi po ng Allah taala aja na lapasan. Makanya ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wala ta'ti. Apa iya ati ali po ngala taala maka tani ton Cina iya tappa ile nama to iya kole na cabu ilappa iya kole na patama jadi ani kamalingi peringaran atau masampaja po ngala taala tani ati di jadi tilawi na alenar patatakang iyo po ko idi mangolo lappa yan ang kataw barasi nga lano yun ni kataw ko tanya masampaja ro ito ka sama na taw more kalalo ataw masampaja di tataw tamen na nanu bakit jeje masampaja itu sama na taw lalo itu jadi aja kita coba gare alena tilaw makanya itu kotomelo na makade ipakanjaki itu kototudang pakanjaki rampan na nyawa napa ibaca Fatihah nabita pure baca Fatihah nabita syahada ni
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Napa tagat cede napa sa tatapatan nangin napa ki makada Allah. Titele ta mangolo napa tilau Allah Taala nakatani masaki. Nawarakangi tomakat de na napa makada Allah si sambung itu. Yana tu nakada ingeranga uingerako. Rampeka urampeko. Wong Allah Taala. Yo pukon me nakama ni tena panala tolena. Tega. Napa ini sudah tititirang. Napa demperang. Napa tama. Allahu Akbar. Ai pajai. Tega itu. Sila. Iya jadi pura sifat tujuh mosi. Aku ya jadi upapahangi ya. Jadi aja ipa tenangi gitu. Kenapa ada sholat sunnah antara azan dan iqamah? Itu adalah pengantar. Pura ke masam paja sunnah itu tapat tenangi kiringan nyepati Nabi ta masyahada ki. Napa tu lihat dibaca tuh Allah. Iya kui patat den nia lewen atau makat den itu ampai den wat di mak bicara teh rimun ripurana kama pak bang. Iya, yana tu tahu siya katanya ngalima ibelisi tamaranaka. Tapi dia gagak ko dia gagak. Iya. Ha? Makun raya tu madari yang kamako. Iya. Dia nawat di itu. Dia iya nakadana pak bang itu. Kada qamatis salat. Allahu akbar. La ilaha illallah. Aja nata sambungi ada ya ro. Iya naro tapake makade. Enak paki mapangolo. Kapo tu tahu makalani pak bang la ilaha la yolo kecil sudah menjelaskan kada gitu awe napa mana ketu rasa sujud nabi sorong la yolo we ku mak depe ada we napa mana ni ha cayato ro itu iya maka rajing tapi dia tu gagak ko dia gagak iya insyaallah iya iya jadi maperingar ramanya apa nak kena itu lalat iya tapat tenang ya roh insyaallah. Apa mega je tu agak apa bu termasuk rona maka dia ku ya sampajang apa pasakku si jani lebih macara maka minta te 10. Me si jani lebih jolo kesimpulan maki apa agak-agak ajak lalu tasalaibi namun yang minta katanya pak nomor siddi ajak lalu na kurang sa istighfar tak sisa bulalan na siya susiwan ni aja na kurang sisa de na maraji pak astagfirullah sementara jauh kaki tulir ta baca astagfirullah aja na kurang sisa mo iya ko depe tulay si ratu iya ko ya si ratu na makunrutongan ko de tulay iya Pak Gena isi sabbu ko makanja. Yang kedua salawat aja tu nak kurasi sabbu. Apa ia istighfar manasa po Allah Taala. Iya salawat manasa Nabi ta. Dega aga pak gara-gara na dega. Dega non rilepat tu mapasitar ruko itu. Istighfar po Allah Taala pasti itu. Salawat Nabi ta po Allah Taala malaikat mesti itu. Kemudian yang ketiga sampajang namo magarepata aja lalu tasalaiwi. Namo magar jinna pakalinota aja tasalaiwi. Magai nasaba iya miwat dia katani itu pak bukan sini na deceng. Iya. Ini kapo tu mari ta masampaja ay gaji rongke galunge kabo. Made mo sampajang kaya rodara jolo magi je mo galu magi mo dara maka to meje sapa-sapa dalle itu salah-salang itu kapang. Iya rupo Allah Taala nalena je tu bagi dalle alena to bisa ni matro dalle. Maje nang kalau ko masapa dale napa dia musi runtuk jolo pak bagi dale lau ko jolo masih ge masam paja subuh lau ko jolo ia mupura nasi runtuk pak bagi dale lau no sapai malomo na saba ale na matot taruangan gi jadi aja talau pasai ko dia patapura masam paja subuh
Maka apa ay tahu Mario Pak Tate talu kami mana ko pasaya. Juga. Iya. Tanya pasal padale itu palelu dale. Iya. Aja angkat tu pasal na to Mario lo. Aja nak masapa dale ku pusa mo po magay. Namo tu mo poleanga deto nama patanang hati. Nakada ng kapulabon nito ay madodot-dodot tu. Aja jadi pule pi masampaja subon roki masikiri-sikiri manu eta ciori ya tu manu menre maceke de panama pattatana nenre maceke mitaula dat tu manu ko mapatangin apa menre mitau. Manu no masyepi tu nano paita pitane na pano apa menre ni malaika apa bagi dale napai no. Ita ni gare manu eta 10 na naman re manamo. Iya mana di taci di miana tato mata sila tu tate 10 wan ni. Si pengere-ngere. Dia na sampaja tapi dia tu kan nasorora. Paya na melo menre takan cini motoro na bigamu yung kosok na. Dia na sampaja. Itu kare. Iya. Itu jadi eta na kameta ni jeti di pagalungi meta ni magalu ko deta sampaja tatestosi gare 5 taong ni magalu ta sampaja toy magatosi. Biasa ko pula makala siya taon no magalu dia masampaja na soy labini 30 taon. Maka na maga na 1.5 kumiji ustaz kada coba gare rubay. Asampajang ita galuto. Kam 30 ni taon magalu dia ta sampajang. Ta coba gare bali. Asampajang ita galuto. Nairita to. Iya ko 30 taon ni masampajang. Aja mo na 30 taon, 30 taon mo masampajang ita galuto na dia na ta madeceng. Irewan ni pe mangaja na ta sampaja ta galu. Kebanyakan nasawe malumotongan isa di papedaling papedale na puang angka na tumasam sampaja bila mata-nata-nati ati mako pa angka to nga to dito ka na rada to limata pala ka na kolalo api tawe man rita ngaso nagkataw mako tapi dito ka ko di sakira iro pangolongan magi-magi na Pak Baraka ipo nga lata ala bija-bija tak bayine tak Pak tasuri masampaja ya kung kabayine din na sampaja na din ang kata pangajari tatakilay calamatu tapi ako besa mo ita pangajari bene tataparingarang mo na din na sampajang dito ni calaki tatak mi itanay na sabak makadapuran ni upo-dapo dito may tu kasih hidayah tu puluk pwede salah sa itu gasta jadi amanah itu mesti memang ipalabang aja tak kada kung kamakun rede na sampaja tamay ranaka lakay na de iya mikode nang kanapasang ibayine na sampaja na paringarangi na de na sampaja bayine na sabak de nang kana nasihati maka mo itulah kay jemmu to apa amanah dia tidak jalankan jadi aja meje tame macapa Pak bayine 2 mak bayine 3 iya ro lagi ci dia madari matutu masampaja subuh na mesi tambah aja nanya na tu ci dia tapakan jak itu tapi ako makadawe pura ni jay pangajar ustaz magi jay na pede makat domi ito lain daripada na panrasa-rasa tonyo kolino na panrasa-rasa tonyo ko surimonri tapo na meman ni kaday makanya ni jay to kapa ko ito laino bela aja na magi jay tum pede makat domi ito tapi dito ka makunray makoro ko di ito tapakan jaki Pak naiya tu baineta tilaw lada tu watu takalolo puta pasirun tu kakasi jodoh ku puang makala ada tilaw tu na panalingi puang alata ale tu baineta jajalalo tajampa biangi baineta tu Pak berena tu puang alata ala wija-wija makotode na pa jalo po talinga kasi wija-wija liwa selan na kode kabijan sisan nang kana na wide na jampangi macai meto tu puang alata ala Pak tajampang aja ni yaki buah bawa de ni ampi bang katong tu tahu macam bami mimana dia ni sangi mapiarana ini penting sampaikan saya kira yang naruh pangolongan Bapak Ibu sekalian guru tamil dong ade ketua MUI dia enggak sahibul wilayah akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.